Республикала Айык ауыл конкурсына старт берилди. Конкурс урындагы уйдидары органдарын, ауыл халкын әүдемләштерү, үткәрелгән саралар ярдәмендә демографик күрһәткечләрне яхшырту һәм социаль иминлекте ныгыту максатында үткәрелә. Һау сәламәт һәм айык тормыш рәвешен пропагандалау, ауыл халкын ямәгать тормышында катнашуга ялеп итү, номинациялар буенча иң яхшы авыл биләмәләрен билдәләү, шәхси, гаилә һәм ямәгать тормышында айык тормышты тергеҙеү конкурстың төп бурыстары. Шулай ук киң мәгълүмат саралары аша ныҡлы пропаганда алып барыу планлаштырыла. Конкурс 2 этапта үтә. Беренсе район этабы 1 августтан 30 ноябрьгә тиклем барасак, унда барлык авылдар катнаша ала. Икенчеһендә республика этабында муниципаль райондар еңүселәре һынау тотасак. Был этап быелгы елдың 1 декабреннән 2021 елдың 25 мартына тиклем дәвам итәсәк. Быел конкурстың положениеһына үзгәрештәр индерелеп, авылдар категорияга бүленде. 3000-дән ашу халкы булган иң зур авылдар 1 категория, икенчеһе 1000-дән 3000-гә тиклем халкы булган зур авылдар, 3-нче категорияла халкы 200 кешенән 1000-гә тиклем һәм 200 кешегә тиклем бәләкәй авылдар. Конкурстың приз фондыла былтыргы елга караганда берничә тапкыр күтәрелгән. Республика кимәлендә 1 урын яулаган һәр категориялага авыл 5 миллион, икенче урындагылар 3 миллион, өченчене яулаучылар 2 миллион һум акчага дәгъва итә алалар. Конкурста төрле позиция буенча баһа бирелеп, динамика буенча баһаланасак. Үкенескә күрә искән кешеләр һәр авылда тиерлек бар. Без катнаша алмайбыз дип уйларга ярамай. Эскелеккә каршы ниндәй саралар үткәрелә, баннердар куела, мәктәптәрдә ничә тапкыр ата-әсәләр белән һөйләшү узгарыла һәм башка юнәлештәрне күзәтеп бару бурыс. Район этабында ничә гаилә ярдәмгә мохтаҗ булган? Республика этабында был күрһәткес ничек үзгәргән? Авыл буенча эшһеҙҙәр һанының үзгәреүе, ауыр хәлле гаиләләр менән эш, уларҙың һаны, иҫәптә торган бәлег булмаган балалар, авылда йәшәгән йәмәғәт ойошмаларының эше, араҡы һатыуҙан баш тартҡан нөктәләрҙең һаны һәм башҡа позициялар буйынса билдәләнәсәк. Үткән йыл беҙҙең Йылым ауылы республика этабына еңеп 2-нче урынға лайыҡ булды. Конкурста ҡатнашыу өсөн ауыл халҡының әүҙемлеге кәрәк. Һәр кем үҙ сиратында ауылдың тарихын өйрәнмәһә, артабан үҫтермәһә, байытмаһа, айыҡ аҡыл менән эш итмәһә, беҙҙән һуң килер быуынға ни ҡалыр тигән һорау тыуа. Һәр ауыл кешеһе әҙ генә булһа ла үҙ өлөшөн индерһә, конкурста ҡатнашыу үҙ емешен бирәсәк. Райондаштар, Айыҡ ауыл конкурсында әүҙемлек күрһәтәйек һәм республика кимәлендә еңеүҙәр яулайыҡ.